Sanibonani wangani, senganigcina kadzeni. Kepha-ke sesibuyile namhla sitawufunza ngekuthi iBhayibheli lithi kufanele ukuthi sibe baniphana laba kanjani. Namhla mngani sitawufunza ngaProverbs 18 verse 12. Leli verse leli ke lithi umuntu lotigcabhako uyakubhujiswa. Umuntu lotitfobako uyakutfunyiswa. Asesiliphindze livesi lethu one more time. Umuntu lotigcabhako uyakubhujiswa. Umuntu lotitfobako uyakutfunyiswa. Lokusho ke kuthi ke nangabe uNkulunkulu usho kanjalo kusho kona ke kuthi uNkulunkulu uthanza abantu labatehlisako, hayi bantfu labatiphakamisako bacabange ukuthi bangcono kunalabanye. Okay ke mngani, asesingene kulesini yethu yanamuhla. Umuntu lotigcabhako ngumuntu lotibona angcono kunalabanye. Kwenze nje ukuthi, yabo, ngathi ngibekise. Igama lakho ngumcondisi, igama lalona kwenze ukuthi nguhlengiwe. Hlengiwe athi ubuka mcondisi ambona ngathi mcondi akatibone ukuthi cha yena ungathi umuhle kunamcondisi bese etigcabha ke uNkulunkulu akakuthanzi lokho. Kwenze ke phindze ke ukuthi mcondisi athi uyabuka akhanze ukuthi hayi man ekhaya kithi sinjingile kunalabanye bantu bese ngiyatigcabha agabise lokuthi banjingile kubo nako lokho akusikuhle. Kwenzeke ukuthi lo munye ke yena ke usmighty kakhulu uthola number 1 eclassini yabo. Kwenze ukuthi uthola number 1 eclassini bese ucabanga ngeke ukuthi wena ungcono kunalaba labanye labetemva kwakho. Akusikahle lokho. Ngoba tonke tifo lesinato tibuya kuNkulunkulu. Leli verse ke mngane liphindze lichubeke lithi lotitfoba kuyakutvunyiswa. Wow. That sounds amazing, angithi. The Bible lithi asititfobe. So ke maybe uyatibuta ukuthi okay, umuntu lotitfobako ngumuntu lo kanjani. 1, ngumuntu longatiphakamisi kunalabanye. And ngumuntu longatigabisi, number 2, and then number 3, ngumuntu lobacabangelako labanye bantu. So be kind. Lokunye ke say sorry. Nangabe wonile kumngane wakho say sorry. Ungayekele nje uhambe as if kude lokwendekile. Umuntu ke lothobako ke phinze ulalela abatali bakhe. That's very important. In summary ke mngani, summarize lesson yethu yanamuhla. Umuntu lotithobako uyakuthunyiswa. uNkulunkulu akasithanze sono. Okay ke mngani, asesikhulume ngekuthi yini sono ngoba ngiloko phela uNkulunkulu langakuthanzi. Sono ngalesikhani sicabanga lokubi, sikhuluma lokubi, senda lokubi. Mngani wami, asingoni. You have a choice. Khetha kwenda intsambo yaNkulunkulu. Bye bye mngani wami. See you next time.